Ndabaramukije mwese nitwa Nathalie Nyamoya ndi kumwe na Olivier Hakizimana turabagishimiye cyane kuba muri kumwe natwe tumaze iminsi tuko turatanga sinzwara amanseignement tuvuga ko ari ibiganiro byo kuvuga mu rugo canke mu migenderanire nabo tubana nabo dukorana si ivy'urugo gusa by'ukuri turashimiye abantu bose bamaze iminsi batwandikira badutera intege kandi cyane cyane badufise mu masengesho n'ukuri ukaba ufise umunota umwe canke ibiri Imana biguhera icubahiro hari umuntu uri kurafasha niyo amavuta y'Imana atumanutse ko agatabara umuntu hari umuryango ukize rero ico kintu kirakomeye cyane mu bandanye mu vy'ukuri mu dusengera rero ubuheruka twatanga ico twita ama combinaison kuko hari abantu benshi bari batubajije bati none kuko amakouple ni menshi abantu bubatse bafite amatamperament ni menshi cyane twashaka kumenya umuntu ngene yovyifatamwo iyo yubukanye par exemple twatangure ku mukorehike yubakanye n'umusanga mbega umuntu yobifatamwo gute mbe n'umuntu yobigenza gute hari twarabonye ko hariho ama force twavuze cyane n'abantu baba leader bari extraverti bafise ibyo bashikako iyo bimeze neza bashika kure cyane akiyo bimeze nabi barakubitika gose nashaka uri byabandanyirize gatoya kuri kucere ko aravuga mu gihe par exemple umugore n'umukorehike umugabo akarumusanga intambara ashobora kugira mu rugo nanje baje kuramutsa abantu bose mudukurikira nizere yuko izi partage turiko turagirana na Nathalie ziriko zirabafasha kanatsinda novuga muri zindwi zibiri ziheze sinobabwira abantu tumaze kongera muri groupe ni benshi cyane nawe nimba wifuza kuronka izi nyigisho ndazi yuko harabahora batwandikira bakavuga ngo hari wansavye ngo ndabashi donc mumushiremwo kuko baba bagize isoni bibwira bati je nituzinanye noheraye kumusaba ngo nshiremwo ntimugire isoni naho tutabazi turazi yuko ibi biri muri cadre y'aya mapartage turiko turatanga donc nta byinshi tugusaba gusa naho utubwira izina ryawe gusa rimwe ntidukeneye kumenyana notre famille kugira ngo dushobore kukongera muri liste biroroshe kukwarugisira dushizemwo izina hama rero kuri iki kibazo Nathalie yaravuze kuvyerekeranye igihe abagore aribo bakorerike abagabo nabarabasanga nkuko Nathalie yari yavuze mu gihe nukuri Yesu atarafata urwo rugo cyangwa ngo agendera abo bantu hari igihe rimwe na rimwe umugabo yibaza yuko ari dayimoni yaje igashinga imizi mu mugore wiwe kuko hari igihe uvuga uti uyu mugore ni isema uyu mugore ni ibara urumva ariyempoza rwose si ukwiyempoza kundi niko ateye niko ameze nicyo gituma dukunda guhanura abantu mu gihe cya fiyansaye ni byiza ko mumarana umwanya naho pe importe umwanya mumarana utamumenya ngo wese ariko plus mumarana umwanya niko ugenda umudekuvura mu masituwasiyo atandukanye kandi kenshi abantu bagifatwa novuga na droge y'urukundo muri bo ako kantu k'urukundo kagishushe muri bo iyo ubonye nk'umugore w'umukorerike hari igihe uvuga uti ndakunda afise personalite mugabe iyo personalite ishitse mu rugo rwawe hari igihe uvuga uti mana we nukuri ukamenga agenda arakubrima ukamenga agenda arakubrima kwa kundi kwawe warushuhiye abantu akagomba yuko ubiheba yumva yuko uri kurata umwanya kuko wewe l'importance abantu l'important nico mushikako hama rero nk'umugabo w'umusanga donc aha biranyorera kenshi kubivuga n'umuntu bene data n'ukuri nabo nikizimyamoto naho n'umukorerike nabo ari kizimyamoto ariko bo si bizimyamoto nuvuga donc bafise motivation zimwe canke bari poussé par la même chose kenshi umusanga situation yose ikora ku mwana w'umuntu y'ama emotion yumva yo kwitanga agatanga n'ivyiwe vyose ariko umukorerike urumva ni ibintu biba biri planifiye uraza ukavuga ngo bambwiye hewe hari umuntu bagomba yuko duterera kumbura azoja kwivuza hanze utiyo reka tumurungikira akajana basi urumva umugabo akavuga bande wa mugore ati reka ivyo uzanye navyo nibiki abantu bo mwibarabara bose tuze tubasuke kamahera urumva ukaca wicara ukavuga uti yo mbega uyu mugore sinzi ara place y'umutima hari yibuye urumva ariko umve
si buyafiseyo niko ateye ni tamperama yiwe wewe ibintu bitari planifiye ibintu bitateguwe kera ivyo vy'umusange agakoze ko kose abasimbiye hejuru n'ibintu atumva usanga bigoye ifo ko muba mwabipanze kandi rero nabo umugore igitwenza nuko ejo azokuzanira indi situation y'umuntu nk'uyo nyene mugabo wewe aca yumva ko biri prioritaire kuko wewe umenga biri cadre ukaca wibaza uti uyu muntu ari hypocrite jewe naramubwiye ejo jewe yita ko ari bishobisho ariko wewe kuko wewe muri monde fonctionamwo ni ibintu bababwiye ngo muzotereraya muzoyaterera iyi tariki ariko ubundi wewe bakubwira veye ngo tuyaterere iri joro tuyaterera ako kanya sinzi icyo natari yo kongeramo afite tureke gusa naho uyoba ari umuntu mubana n'abakorana urashobora kuri no mu kazi uri umusanga umusuperiori wawe ari umukorehike n'ikibazo donc umenga arakucinyiza nawe ufise umusanga comme supérieur nawe uri umukorehike nawe nyine n'ikibazo kuko umva woheje ariko arayayata rero umugore ari sanguine sibyo akaba afise za caractéristiques za faiblesse mu gihe ubwiza bw'Imana butaramugenda mu gihe ataratahura icyo Imana yashize muri we kuko aba ari karabira hari igihe wibaza uti umusanga arakunda abantu ariko nawe arakunda abantu d'une certaine manière umva ifo ko yipanze nk'uko yabishatse c'est-à-dire ni umuntu acacanganya abantu ariko ibigumbagumba ntabigumamwo atwagwa rero n'ivyo yishizemo rero mumenye ko amafaiblesse yiwe c'est quelqu'un qui ne reconnaît pas ses erreurs donc n'umugore uzobwira ati madame ca bugufi ati je nca bugufi kubera iki n'umuntu azogira même tendance kuba umufeministe baratwishe non twagiye donc ari mu association yamari kuri afise ibintu ashikako professionnellement c'est très bon n'umuntu areveriwa très bien n'umuntu aja kure kandi n'umuntu aba bakora bavuga ati uyu mugore uwo muronkana ni top savye ko urugo rwawe rugenda bien kuko arabipanga seulement émotionnellement mubana c'est une autre histoire kuko sivyo abarimwo donc umuntu yakomesa amayereur ntayemera uri umugabo ucuvuga uti je mfise umugore adaca bugufi rero nkuko revye yabivuze ruheruka c'est une personne ari umugore ari yemenye ko ari umukorehike ategezo gusaba Imana arapfa urero gupfa la soumission iwe n'urupfu kuko muri we mumenye ko c'est un leader né kuko abagore barahari c'est un leader né rero iyo ahuyeho rero n'umusanga w'ibishobisho gusa aravuga ati Mana uyu mugabo ntagira umutwe Mana urumva arashobora no kugutuka ati naho wumva tuzoshika hehe urumva rero ce qui fait que ça arashobora gukomeretsa umugabo muri ntuzeye muri masculinité yiwe mu bugabo bwiwe akashaka kumutuka facilement kandi si kumutuka wewe icabona sica ariko araraba ashavuga ati wewe nta mugabo urimo wowe nta projet abandi bose urabona ibikoraje wowe aboniye abandi bakabaraje ce qui fait que l'homme peut se sentir umugabo arashaka kumva komeretse kumva ariko aratukwa n'umugore d'abord atumva ari autoritaire amubwire yuko atabuga bafise sinzi kicoro ryo kongeranza surtout yuko kenshi kubera adafite sensibilité nk'iy'umusanga akoresha kenshi amajambo ablesa urumva akoresha amajambo novuga ata diplomasi irimo ni igiharuro donc nagombye kuvuga iki urabona ko akundi ko abarundi agiye gusaba umugeni ahera ku nka ahera ku vyo kuvoma agashika kuri ubundi wewe ni puff straight to the point icyo yagomba kuvuga ni cacashikirako directement ivyo rero nkuko twariko turavuga bubakanye cyane turiko turavuga bakorana canke abantu biro tuvari muri organisation cyane mu kintu bari oblige kubana ni vyiza yuko usubira gutahura uyu muntu ni kwaremye niko ateye hama nawe uteye uko ni vyiza yuko ugaruka ukamenya uti akasagasho ndimwo umve si cadre bashizemo ntashobora kuvamwo ndashobora kwevoluwa ico ni ikintu rero gishobora gufasha abantu rero nkuko twariko turavuga nk'uwo mugore ari umukorerike umugore w'umukoreri abagore en general basanzwe bakunda kuvuga ako yaciyemo rwose aba yagombye kukavuga mugabo rero wewe uyu mugore aho abageze muri urwo rugezo umenga iyo ariko arakubwira ibyo yabayemo cyangwa ibyo ariko aracamo umenga ntariko arakwenforoma
umenga ariko aragutegeka urumva umenga n'amategeko rero nk'umugabo nimba abagabo si bose bameze nkanje kandi Imana ishimwe kandi Imana ishimwe ko ata mugabo ameze nk'uwundi ariko hari ibintu tugomba gusa ivyo Natali yavuze vy'ubugabo iyo umuntu yumva yuko umenga areke gukora ku bugabo bwawe wumva umenga yagugiye yagukandagiye kenshi ikintu gishobora kuba kenshi ni iki murashobora kubandanya mubana ariko mwaravanye nka bya bindi wa mumama yatwandikira urumva ni nka bya bindi bakunda kuvuga kuri Yosefu amaze kubona Mariya atwaye inda ngo ahitamwo kumubengera mu ibanga hari igihe umenga mu mutwe ukavuga uti uyu rero ni ukuri ngiye kumureka yibera ikigabo ngaha urumva ntitobe ibikoboyi bibiri ngaha by'ibigaho reka ndamureke urumva donc ugasanga ebana ibara ryaraguye kuko mwibuke uko ari babiri bose barakunda kuvuga probleme kandi kuri temperama z'umusange n'umukorerike n'abantu umusange arakunda kuvuga kuko ireme les paroles c'est un monde kabisa imwatira ariko uwundi nawe ireme parler parce que c'est utile urumva donc yumva yuko biri efficace kuko kugira yimpose ses idées urumva hama rero kenshi n'abantu badatega ugutwi n'abantu rero cuwibaza babana aha rero iyindi mpanuro cyangwa kubatera intege ni ugusubira kuvuga ni byiza muri efficace murazi kuvuga umugabo w'umusange cyangwa umugore w'umusangine iyo bariko baravuga bavuga nk'abapoete barafise n'amajambo batora asosa aryoshye yayandi ari top abandi nabo abakorerike nabo barakoresha amajambo nabo meza ari mu ubwenge afise ingingo arashe ariko mwese igakumviriza uwundi kandi munyumvirize neza igakumviriza uwundi non pas avec l'intention de trouver une réponse cyangwa kugira ngo urondere argument ikizi kubita hasi byavuze ariko niwumvirize juste pour l'écouter kuko kumviriza uwundi c'est aussi un signe d'amour Imana ishimwe cyane kwiga kumviriza uwundi c'est un signe d'amour ni ikintu kidasanzwe cyane sinzi ikindi Natali yobivuga ko kuri ibyo by'amatemperama donc iyo umukorerike par exemple abana n'umusanga twavuze yuko mu gihe par exemple umusanga acimereye ko yushakiye n'umuntu iyo ari mu bantu arabayambira akabagumbira ukoramutsa kwiwe aritanga je naho mbona urize ariko aramusaba none bajya ntose araza kuramutsa kandi ukabona iyo energy ntihera kuva ça fait 1 heure ariko aramusaba abantu iyo energy ntihera uri umukorerike rero we kuko ibintu ifo kushika kuri objectif arashobora gutsita rimwe rimwe ugasanga ce sont des gens jaloux extrêmement possessifs y'Imana itarinze ndimye niko ndavuga ntiyo le caractère itarabohoka kuko wamushaka kudomina le caractère du korerike no kudomina no kuganza no ni la dictature ucu usanga rero rimwe na rimwe umugore ushaka umugabo w'umusanga arashobora kumva umenga uwundi ni mujaro il est vraiment jaloux il est possessif hageze ivy'amahera rero ho oh là là c'est encore un autre problème parce que umukorerike bintu bipanze depuis 100 ans murashobora ati urazi ma belle famille wa mugenzi wanje oya ntavyo kwasama none je nagenda ku kazi kugira nkorera abandi parce que iwe hari objectif afise y'ubuzima les sentiments n'existent pas donc ufise umugabo canke umugore ameze gutya ucugira ubwo buticewe umugore wanje n'igikoko hama umukorerike nawe akavuga ati umugabo wanje n'umugore wanje umusanga sangine arayayata amahera yose muri runo rugo azoyasesagura none nzobigenza gute je qu'est-ce que je vais faire donc ntimuvuga ururimi rumwe kuko mudafise les mêmes objectifs navuga nti ijambo ry'Imana riratugarura kuko l'objectif c'est le royaume de Dieu. Imana ibaye le centre de votre vie ibaye urufatiro rw'ubuzima bwanyu ukorera Imana uri umusanga ujana ugenda mu rukundo rw'Imana kuko n'Imana iraguha kamera na sagesse yo kwaprosha abantu hama umukorerike nawe agakorera ijuru ntiyikorere
kuko akareka gukorera amobjectif yiwe icyo yishize mu mutwe kuko kenshi nk'uko twabivuze umukorehike afite des objectifs à atteindre ce sont des CEO n'abantu batwara n'abantu bashefu bo mu basikute yamaridinga ahari rero uco wiga guca bugufi ukabanza ça fait très mal en tout cas nk'uko Olivier yabivuze ni ukuri umukorehike arapfa ariko n'umusanga aussi arapfa kuko ategezwa gukorera ikintu cyose pour la gloire de Dieu atakaza une certaine naïveté kuko kenshi yamaja kuyambira abantu urumva umukorehike nawe nibyo ashobora no kumufashamo mais aya mapriorite iyo atamenyeshejwe mu mana haraba ikibazo amahera murashobora kuyapfa amahorasiyo murashobora kuyapfa amapriorite yo kuja ku kazi murashobora kubiva sinzi ishobora ibyo kongereza ko gatoya kuri ibi muribuka kuri audio twari twagize la fois passée turiko turavuga iyo umugabo ari umukorehike umugore ari umusangine twaravuze kuri rya jambo Yesu mu banyefeso Paulo yavuze aravuga ati bagabo mukunde abagore banyu nk'uko Yesu cyangwa nk'uko Kristo yakunze ishengero hama rero twari ko turavuga kare umugore w'umukorehike Bibiliya iravuga Manifeste kigabane cya 5 ku murongo wa 22 femme soyez soumise à vos maris comme au Seigneur mbega umugore ahamagariwe babe ishengero rihamagariwe kwisumeta kwa Yesu jusqu'à quel point c'est totalement ego nta condition nta gushika cyangwa gushika ariko kenshi iyo turi ko turavugira ijambo biroroshye ko tubwira abagore sumetevu ariko urazi gitwenza ku murongo wa 21 w'icyo kigabane cya 5 Paulo aravuga ariko abwira bose abakirisu abanyefeso bose ngo vous soumettons les uns aux autres dans la crainte de Christ donc aje kubwira abantu bose hagati yabo ari karandikirana mwige kwisumetana hagati yanyu aca simbira ku murongo wa 2 bikurikirana bagore mwisumete ku bagabo mbega bagabo mwe ni mwisumeta ku bagore ya kuri 20 yavuze mwige hagati yanyu kwisumeta les uns aux autres nk'uko mubikorera Kristo rero iyo turiko turavuga aya matamperama nagomba kubabwira kwiga kwisumeta hari igihe rimwe na rimwe umuntu yibwira ngo bana ngo nubambaye umuja mwibuke Yesu ni igiki cyamuranze Yesu icyamuranze yavuze ngo sinaje kurondera abankorera ariko naje kuba umuja wa mwese reka ndagisubiremo ijambo ry'Imana rivuga yuko Yesu yaje kugira agaragaza urukundo aratubwira ibintu bitandukanye byamuranze ariko mu byamuranze hari ikintu yenkiri avuga je ne suis pas venu pour être servi mais pour vous servir ngo kandi ugomba kuba mukuru muri mwebwe mbega mugabo Bibiliya kwita umutwe umve Yesu icyo yavuze rero kuba agomba kuba imitwe serve mbega wa mugore hari ahantu ugomba gushikana urugo rwanyu ser ton mari Imana ishimwe cyane ibi bintu rero iyo umuntu yabitahuye iyo umuntu yabyumvise ni ukuri nicyo gituma ari umusange cyangwa ari umukorehike twese duhamagariwe gupfa tukibuka yuko turiho ngo duserve uwo tubakanye turiho ngo tumuserve Bibiliya ivuga ngo iki ivuga ngo dusa naho turi ko turaserva Rosenyo mbe murazi yuko tuzoshika mu ijuru turonke ibitsibo ndazi yuko hari abantu bavuga yuko tutategereza kuba motive n'icyo cyane ariko mwibuke kuri iyi si turi ingenzi umve mu ijuru tuzoronka ibitsibo kuko twaserviye nos frères et nos sœurs abagabo bacu n'abagore bacu n'abana bacu n'abo bato Imana ishimwe sinzi icyo natari yo kongerako nashaka guhereza kuri iri jambo riri muri abaheburayo igice cya 5 umurongo w'8 gushaka ku murongo w'9 et bien qu'il fût fils il a appris l'obéissance par les choses qu'il a souffertes et qui après avoir été élevé à la perfection est devenu pour tous ceux qui lui obéissent l'auteur d'un salut éternel na Yesu yarayize guca bugufi kandi guca bugufi si bibi mugabo biranababaza hari igihe twibaza tuti ijambo ry'Imana rizovyorosha donc nta souffrance irimo non quelque part utegezo kugwana contre ses faiblesses rero kwemera gucisha bugufi ayo ma faiblesse bici muri caractère par la grâce de Dieu n'ubuntu bw'Imana mwemwe yakagutabara ukabici izo faiblesse zishira c'est vrai birababaza
ariko ijambo ry'Imana riratubwira yuko apresa uraduzwa à la perfection, urahinduka à la perfection, ugaca usanga ubaye umugisha w'abantu benshi kujya Yesu yicishije bugufi kandi atacaha yakoze. Amen, yaciye bugufi atacaha yakoze. Rero nukuri Imana idufashe twese abubakanye n'abantu nitwaba turaba abakorerike, nitwaba turaba abasanga, Imana tugendere idufashe ku buryo tugaragaza en fait le caractère de Christ. Hari icyo Imana yashize muri twebwe kandi kitezwa kugaragara, ariko kitezwa kwezwa n'ijambo ryayo. Nukuri Imana ibahezagire, mugira umunsi mwiza. Amen.